Je suis un trait. Je suis le trait. Celui qui éloigne. Rêve et quotidien. Déchire plus que ne coupe. Je suis celui qui sépare en deux. L'homme, la pulsion. Je reçois de la haine et du respect. Je rassure ceux qui croient en moi et je fabrique la peur. Je suis vertical. Je me dresse, je suis un chêne avant la tempête. Un horizon dans quelques têtes. Je suis celui qui scinde, corps et âme, amour et raison. Chacun choisit son camp, s'oppose comme dans une guerre sans fin, sans vainqueur. On fait des morts qui aussitôt ressuscitent et tuent d'un coup l'autre. Un trait dans une boucle, à l'intérieur d'une boucle, tournant en sens inverse. On me fabrique, on me contemple. On me répare, on me prolonge. Rarement on m'oublie. Certains m'enlacent, d'autres tentent de m'étouffer. Quoi que l'on fasse, je ressurgis. On me détruit, mais je reste dans les esprits, dans le cœur et parfois dans les habitudes. On me construit, on me déconstruit. Je quitte le réel pour mieux investir le virtuel. On me noie et je respire sous l'eau. Je suis le centre des regards où convergent les chemins. Je suis le miroir sans cervelle dans lequel on se perd. J'existe déjà sans l'homme. Mais l'homme m'a pris pour passion et me sculpte en esthète. Ou bien souvent me fait surgir sans raison. Il arrive que je me questionne. Que ferait la race humaine sans mes contours? Sans moi, la vie ne serait-elle que désordre et débordement? S'il pouvait, l'homme m'aurait créé du néant. Il m'aurait inventé, comme on fabrique des réponses à des questions qui n'existent pas. L'être humain a besoin de se rassurer. Il doute. Il a peur. Donc pour lui, je deviens indispensable. Sans moi, l'homme deviendrait fou. Ou bien l'homme est fou. Ce qui expliquerait l'usage qu'il fait de moi. Je lui sers. Suis-je encore neutre ? Il faut que j'arrête de me tourmenter avec ces questions. On ne demande pas à une frontière de réfléchir, de se remettre en question, de passer par le doute. La frontière n'est que l'exécutant. Elle obéit à l'ordre, aux ordres, même s'ils sont contradictoires. La frontière vit de refoulement. L'implosion est contenue dans ses entrailles, entourée d'une cuirasse, depuis que l'homme a fait main basse dessus. On me construit, je vous détruis. On me loque, je me disloque. On me contourne, je me retourne. On me répond, je vous questionne. On me regarde et je vous souris. Et l'on part à la renverse. Si j'étais une chanson, je serais militaire. Je marcherais au pas, je ferais la guerre. Si j'étais une journée, je serais le lundi. Un moment dans ce jour, l'Angélus. Faisant lever la tête, puis les épaules.
Si j'étais une question, elle reviendrait sans cesse. Toujours la même. Formulée par autant de voix qu'il existe d'êtres. Et si j'étais une raison, aurait-elle lieu d'être ? Mais je ne suis qu'une frontière.